jotono khunubaikhya ang Amarpur bisini Gamko Kamini Horoksa Carpenter Mistoi khaitongo ang 1 bosor rongoi Mizoram course khaiphaijak tabo parabo 12 bosor rongoi sam khaitongo ang joto Amarpur amchaini taku bokusno koyui sajago miro nok dalam khaiui joto tongbayu beba wangajonyamo si sam khairobayu borok hajar hajar lag rang thango chini borok mistori khorsa sajui samung makhaya teineroni rang khorsa saji masaya hainbongai nerong thanang video like khai sajago joto taku bokhonang koi sajago Amarpur bisini nok dalam khainerono miro teilan dogar siling rok khaironai tongkhe ano khairojabadi amai contact di tei ang joto no koi bisabo nerok tei hindu wangajoni takairosti ani oro beba carpenter ni samung machine ni kologjak manui ang nerono kaise ke machine phunungnai among ke series machine teilan tei dogar no mului ke khairomani among ke current ni randa current bai randa romani among ke drill machine phugmani among ke computer table tei plywood ni godrej tei kitchen room ni table lo khaimani nero nero naibui among foreigner ni kitchen room ni table hai khairi nyamagu computer table nero khairi nyamagu among ke teilan bokhoro go rawun gul khairmun naithoke among ke teilan diran tangoi glass dai mani among ke teilan dogar nero nabi bumul taro nyamagu among ke rasomani tisi rogmani kora joto taku bukusona koiwi sajago nero nok dalam taronai tongke siling dogar teilan rok khairojabai jano ano khairinmago hainbongai ang neron thani video like khaima sajago beba chini bororokni nok dalam tangroma jagale wangji mangsi samung khaiui hajar hajar lag nangthang chai tongbai chini borok mistori khainele khoksa neron thani masaya hainbong ang beleke sajagya ang beleke na sire jago jotoni khawono jotoni thanibono kha tei dofa thasahi jotoni bokok tei khanai dong haifano samung ni bising tei inke beba wangji mangsi makhai hainbangai ang nerono koi sajago ano dogar teilan tei siling ro khairojabadi joto taku bokhonang koi sajago ang Amarpur bisini Gamko Kamini Horoksa Carpenter Mistori ang semarogo khajorogo khaila ha gorjung rogo khaila ha te yang kasima suksima ro ang khaila ha yang Tagmara college di laithang yang rum khaikha ta bolbia Gamko ro bang khaigo tabo ni simi phanani ro ang video nugui ano samung rojabaidi khairojabadi video paya sajora ke bata mathakdi nero bonyo sadi ke nero ni sak banaidi hani bangai ang nero no koi sajago nero ni nok dalam taronai ro dogar teilan tei siling ro khaini ro tongka ano khairojabadi ang beba ne ni mote ke nero naithok dijang ano phulurdi ang bo haikini khaironai plywood ni godrej tei computer table tei kitchen room ni table ro no khairina jabadi je nero hom haikan khaironai jotono ang koi sajago nero Amarpur bisini joto taku bokusono anomon samuro jabadi hingoi tei wangja takhairojabadi jeng thasa toman homa samung khairoman bising jeng thasa mangnai dormoni bising jeng thasa mangnai patini bising jeng thasa mangnai bosi thasa hainbongai ang nero no koi sajotono ano samung neroni nok dalam tangnai rok tongkhe samung tongkha ano khairojabadi jotono ang khungu sajago jotono hamba.